Assalamualaikum, aku dapat kiriman Infinix Note 10 ya, Note 10 Pro. Ini saya dapetin dari Tokopedia. Ini mainnya, ini 64. Saya sebenarnya pengennya sih 818, tapi dapatnya ini ya udah nggak ada yang lain lagi. Saya akan coba bedah. Oke. Oke, ini handphonenya. Wah, panjang ya, lebih panjang. Kemudian kabel charger Type-C ya. Oh, ini tusuk. Oh, chargernya besar banget. Biasa buku manual. Oh wow, ini adalah apa, case. Ini apa nih? Join club ya. Ini screen guardnya. Habis. Layarnya 695. Ternyata panjang ya, bukan melebar begini tapi memanjang. Kemudian menggunakan teknologi charger yang cepat. Ini 64 megapiksel. Ini kameranya di belakang. Kita ambil coba ya. Saya coba nyalakan. Ini tombol powernya sekaligus jadi fingerprint. Mulai nyala. Tentu dia akan mencoba untuk koneksi dulu. Start. Negaranya jelas, Indonesia. Kartunya apa sekarang ya? Kartunya sekarang aja kali ya. Kartunya saya skip aja. Kemudian cari wireless. Connect. Bisa. Next. Lagi cari. Next. Terus backupnya bring your data from
from Google aja deh. Apa nih? Masukkan email. Oke. Oke, agree. Konoy. Alah, hello. Dia tak kena video. Yo. Beberapa waktu ditunggu. Ini biar nggak licin ya. Kono beneng kono sik wae to. Backupnya perlu waktu ya, beberapa saat ya. Oke, saya sesuaikan. Oke. Oke, mau accept. Oke. Turn on. Apa iki mau? Agree. Oke, Google. Sip. Nose. Tes. Bambang. Cancel aja lah. Oke. No thanks. Skip. Oke. Start. Oke. Recommended sih. Oke, makasih.